Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mogor aksar iksar news channel ziín asé, Western Union hoó, aró hoto dilla news channel ókkol asé. Tóile channel iíne beci issá de asé, ki nam hoó, Amerikar ttu uggúa thiañ de. Amerikar sorkare thiañ de de gura duniyair motamuti zedún hóbor gua asé, hóbor gua beggúnore ar tanile mottor yían mazé thiañ de. Ítara yíantu kessú de. Tóile tará kessú de hísafe yíantu data beggín tará collect gorí fare. Zedún duniyair manúicor dhoilla bodhoilla asé, maincé foicár lalci ói za. Aijja dóijje dóriyore 2-3 din, 4 din agottí eriya Trump sorkar aiyóre hoó de añára 90 dinolla zedún modot asé beggún bon gorí diyum en hoó. Bekkún bon gorí diyum en hoilé, bon gorí dile emotta zedún news channel ola intu thiañ loi ham gorér, zedún modot goré de party ókkol asé, híine zeddúr foicá loi loiyóre ham gorér, ín beggún ekkubare hótom né? Yá buzá zadde Amerikar tollua hozon asé de yían. Western Union ola hoódde añár uggúa bon ói zargói, Mazima TV ola hoódde añár ibá bon ói zargói, ar uggúa DVB né ki uggúa hoilé ibá bon ói zargói, añára hoódde iín diyum honté edún hossá. Ítara hoódde iín thiañ nodilé. Toóu ei hísabe data uitará collect gorér ítarar mata háte. Yián hodún dase añárar koume eddur uddá foóñsi no fare, híntu kessú loiyóre, híntu kessú loiyóre dase sodor bodor goríbolla, hañ, koume welfare or ham goré, refugee tefuji óile, maramari óile, ere kessú diyum buli hoi, te kessú lo, tare kessú de, te kessú lo, maincóre kessú de, endilla tendilla kessú gorí fare. Lekin iínor mazé ebbe double zero. Hoódde híin hotá, ebbe double zero. Rohingyattu channel nai yó, channel ham goróinna hoçé faiba. Thiañ dile tha de, thiañ nodile no táke, thiañ hoçé faibo yó Rohingyaye ham goríbolla, éilla manúic ó, dildar manúic ó nai, beggín motolobi. 2-4, 10 házar, 20 házar mace te golai faille, toi éilla kessú ham goríbolla kucíc goré de. Noóile éndilla yó dahá no za ham goré de Rohingyaye. Éndilla yó dahá no za. Ne? Te yad asé, din bozin duniya agagura tight ói aiyér de, tuáñra beggúne dekór. Lekin ham hoddúr ór yían soónne, ham hoddúr ór yían soónne, yían to honikiyé nosór. Aró uzara di diyóre, uzara di diyóre, zon zon, zon zon. Zattú gorur rosí oón fagaibálla buddí nai, híte sanot zaibálla kucíc gorér, hé hísabor uore aró tokolif ór, data beggún foriyar átot zaiyóre foóñsor goi. Aró tokolif ór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá beci aiccíl. Dil no lagedde. Yián to hotá uddá no tulí de tolla.